Ухтаса поликлиникалӧн мӧд юкӧнын заводитіс уджавны лыдпаса маммограф. Эмбурсӧ ньӧбисны Юралысьлӧн тшӧктӧм серти дзоньвидзалун национальнӧй проектлӧн пыкӧса висьӧмъяскӧд тышкасян программа подулын. Ухтаса поликлиника озырмис выль эмбурӧн. Кык маммограф дорӧ содіс машинаӧн новлӧдлан аппарат. Сы отсӧгӧн позьӧ нуӧдны туялӧмъяс бокын. Восьтісны тшӧтш и торъя кабинет. Нацпроект подулын вичмӧдӧм 11 миллион шайт муніс буретш та вылӧ. Сменаын маммограф отсӧгӧн позьӧ нуӧдны 36 туялӧм. Это дополнительный, понятное дело, аппарат. Тайӧ содтӧд эмбур, вермам примитны аньясӧс. И позянлунъяс содісны. Мукӧд аппаратыс тшӧтш уджалӧ, а тайӧ содтӧд, вермам примитны унджык йӧзӧс. Выль маммограф ӧнія, стӧчджыка, тавося. Снимокъяс стӧчӧсь. Аппаратын вӧдитчасны план серти тшӧтш и диспансеризация дырйи. Сідзкӧ, пыкӧса висьӧм эрдӧдӧм лоӧ кокньыдджык да унджык. И Ухтаын эм водзвыв туялӧм серти программа. Торъя анкетаяс отсӧгӧн тӧдмалӧны веськалӧ ань торъя списокӧ. Так как у нас сейчас есть анкета рака молочных желез, да, у нас мы... Анкетаяс отсӧгӧн юасям, а нӧшта эм асланым юӧръяс, кор ань вӧчис маммография, кор УЗИ. И ставыс тайӧ отсалӧ дасьтыны став серпас и сэсся водзӧ уджавны морткӧд. Медикъяс 40 сайӧ арӧса аньяслы тшӧктӧны вӧчны маммография ӧтчыд кык вонас кӧть. Тайӧ отсалас эрдӧдны пыкӧса висьӧмъяс, ас кадӧ заводитны бурдӧдны найӧс. Сідз, таво морӧс туялісны нин Ухтаса 10 сюрс ань, 30-лӧн сюрис пыкӧс. Но нёрпалӧм заводитчигӧн. И сӧмын 17 прӧчентыслӧн опухоль удитіс паськавны, и та вӧсна бурдӧдысьяс корӧны ставсӧ вӧчны ас кадӧ.